Nos ta wak e lei komo un instrumento, un tool, manera nan ta bisa, pero nos ta wak tambe tur e otro aspektonan ku mester wòrdu agregá na esaki, aspektonan ku mester tuma lugar pa asina kinanan e grupo aki di nos komunidat tambe por garantisá e inklushon nesesario. Ora mi menshoná esaki mi ta papia di hóbennan ku kisas den nan propio hogar no ta wòrdu duná e oportunidat òf no ta wòrdu respetá pa e desishon ku nan ta tuma pa ken nan kier ta. Mi ta ripití, desde inisio di e plataforma aki nos a para pa derecho di igualdat i inklushon i no ta importá di unda bo ta bin, no ta importá bo kolor di kuero, no ta importá tampoko e religion ku bo ta eskohé di ta i muchu ménos ken abo ta deseá di stima. Bo mester wòrdu garantisá e derecho di igualdat riba nos isla i esei ta loke Rais lo sigui boga p'e, lo sigui para p'e. Den medionan di komunikashon nan ta bisa ku Rais ta dobla. Rais no a dobla na ningun momento. Nos ta sigui para firme pa nos prinsipionan i nos lo garantisá igualdat pa kada un di e siudadanonan na Aruba. I por último, promé ku mi pasa palabra pa kolega Minister Wever, mi kier a elaborá tambe riba esaki. Mi a tuma nota ku. Tambe tin varios for di varios camindanan ta sali bisa cu e tema aki mester bira un tema di referendum. Mi kier bisa, ora ta trata di derecho di ser humano, esaki no ta un tema pa referendum. Ora ta trata di derecho di ser humano, tanto gobierno y parlamento como mede wetgever mester asumi nan responsabilidad y garantisa a traves di legislacion pa tur ciudadano den nos comunidad por tin e derecho di igualdad.